Sa pamayo kan mga bareta, opisina kang BFP Bicol, pigagamit sa pang-scam. Pagpaparehistro sa PhilSys, pigbusol kang PSA. Sarong babayi, nadukayang gadan sa Bicol River. Asin, manibaybang koleksyon ng action figures, tampok sa sarong exhibit sa Legazpi City. Maray na hapon, Huwebes, Hulyo 27, taong 2023. Uni na mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asing 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Opisina kang BFP Bicol, pigagamit na ning mga kawatan nga ni makapang-scam, nagkapirang establishmento di negosyo sa riyon na biktima. Detalye sa report ni May Arango. Mayong koneksyon asin bako empleyado kang BFP ang sarong naggangara na Cherry Grace Agustin de Leon o alias Rain Hidalgo. Ini ang pigtawang doon kang BFP Bicol dapit sa pagkakaguid kan sa indang opisina sa subot ginigibon transaksyon kan sospek. Sigun kay Senior Inspector Edgar Tanahura, tagapagtaram kan na sabing opisina, kan nakalis na si Mana kan makaabot sa indang kaaraman ang pangi-scam kan sospek. Apuera da sa Nabo a Camarines Sur, may mga naresibe naman sindang impormasyon na maging sa Ginobatan, Kamarig, asin sa syudad de Legazpi nakaabot naman ang paloloko kan sospek. Yung binabayaran po dyan sa pagkuha ng FSIC ay sa opisina po dahil may assessment po yan. Nagbe-base tayo sa assessment na binigay po ng local government and then doon po yan i-compute. Sa impormasyon, dati naman subot na nakulong ang sospek huli kang parehong reklamo. Alagad nakaluwas man sana sa kulungan matapos na makapagpiyansa. Apuera sa Bicol, napag-araman man na maging sa Metro Manila nag-ooperan man ang sospek. Ngani makapang-scam, minapabisto daan sospek bilang empleyado kang BFP. Dangan mapabakal ng fire extinguisher, asin ang pag-opresir na ni mas marikas na pagproseso kang Fire Safety Inspection Certificate o FSIC katukal ang hahagadon kay ning kantidad. Sigun kay Tanahura, ang pagpapabakal ng fire extinguisher, maigot na pinagbabawal kan sa indang opisina sa indang mga empleyado. Dugang pa niya, sulamenting ang opisina sa naman nida ang pwedeng mag-issue ng FSIC na saro sa mga rekisitos nga ni makapag-operar ang sarong establishmento di negosyo. Number 1, naka-uniform po ang personnel, BFP personnel, meron silang IO or inspection order. Katakod kay ni, nangapoda ng BFP, tulos na i-report sa indang opisina o hepatura kang PNP ang mga siring nakaduda-dudan transaksyon. In kaso mahiling ang sospek, mag-contact sa nadasa sa indang Facebook account o kaya sa pinakaharaning hepatura ng pulisya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Hibabang turnout kang PhilSys registration sa Bicol. Naitala, opisina kang PSA, pigtungkusan ang benepisyo kang National ID. Nagbabalik si May Arango. Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kang Philippine Statistical Authority o PSA, 4.4 milyon o 87% na ang total na bilang kan mga nakapagparehistro para sa Philippine Identification System o PhilSys ID sa bilog na rehiyon. Sigun sa pamayo kang PSA Bicol na si Cynthia Perdis, hibaba pa ining maray. Kumparada kang inot na pag-arangkada kang registration para sa PhilSys ID, dagsaan nagpipila sa indang madisigdadong registration centers. Aminado si Perdis na padikit-dikit na ining nagluluyang unyan. Nasaro sa mga rason tano da ininda maabot-abot ang sa indang target na bilang. Katunayan sa kada aldaw daa, manaro-saro na sana nag-aaprobitsar ka ini. Hibabang maray sa target nindang 55,000 kada aldaw. Lahat na lang ng strategy siguro ginawa. Nag-institutional kami, nagdumana sa mga establishments, nagduman sa mga eskwelahan, and so far effective yung schools kasi yung mga bata na nag-turn na 5, kumbaga na kuamin na naman ulit. And even sa mga evacuation centers, pinaduman ko digdi sa Albay para nandun yung mga tao, kumbaga biyo na. Base man sa datos kang opisina, nangingenot ang probinsya kang Camarines Sur sa may pinakahibabang turnout kan PhilSys registration. Sa presente kaya, nasa 1,427,269 o 84.84% pa sana ang bilang ka nagparehistro digdi. Sa indang record,
Abuton pa sa 293,671 ang day pa nakapagpaparehistro sa nasabing probinsya. Sinundan naman ini kang probinsya nin Albay na may 985,570 PhilSys registered individuals, as in 177,493 pa ang kinakaipohan na makapagparehistro. Sa Masbate, 666,350 na ang nakapagparehistro sa PhilSys. 84,027 pa ang day pa nakakapagparehistro. Sa Camarines Norte, 471,103 na ang nakapagparehistro. Mantang 52,442 ang day pa. Sa Sorsogon, 643,450 na ang rehistrado. 50,290 ang day pa. Probinsya naman kan Catanduanes ang may pinakadiit na bilang na sana kang mga daipa rehistradong populasyon. Naabuto na sana sa 4,055. 237,363 digdi ang rehistrado na. Per RA 11055, hindi siya mandatory. So that's actually the challenge din. Dahil bako siya mandatory, dahil mapipirit ang mga tao na magpa-register. Pero, yun nga, piga-enjoin ta ang gabos para makarehistro dahil aram ta na mas mapapakinabangan ninda kung igwasinda ka ini. Mientras tanto, bukas ang PSA registration centers para sa pag-imprinta kang electronic o e-Phil ID para sa mga nakapagparehistro na sa PhilSys. Mantang naghahalat kaya sa pag-abot kang physical cards, pwede nang magamit ang e-Phil ID sa anuman na transaksyon na kinakaipohan ng proof of identity. Yung ma-avoid ta, no, na magkadoble-doble ang identity kan tao. And aside from that, yung sinasabi nating financial inclusion na muyata ining mga tao at least magkaigwaning bank account kasi yun yung sinasabi ng ating financial managers na digdi sa Bicol kumbaga or ang Pilipino hindi sanay na nagsisave. So kumbaga ang kaya ta talaga, lalo na mga pobre, syempre, inut ng pagkaon. So ano man ang masisave kung kulangan sa oral daw mo. Posible naman na mahampang sa penalidad ang sisay man na magsayuma sa e-Phil ID o National ID bilang lehitimong identification card. Bukas daan sa indang opisina sa mga mauot magreklamo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Harung sa Legazpi City, nasulo, duwang kataid na residensya, nadamay man sa insidente. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa videong ini, mahihiling ang ginibong pagresponde kan tulong fire truck ang Legazpi City Fire Station sa nasulong residensya na pagsadiri nin Sarong Rochelle Llamas kan Barangay Banyo, Legazpi City, pasado alauna nin hapon kasudma. Sigon kay Chief Inspector Mark Alan Consuegra, apwera sa residensya ni Llamas, nadamay man aduang kataid kay ning harong na pagsadiri ni Ivy Joy Cabada asin Hazel Hardin. Diit man lang siya, sir, sa totoo. Diit man lang po talaga ang kumbaga ang damage sa iya. Kasi medyo made of light materials and then ang base nga po sa nahiling taduman para may mga burbasura man na diit and then para may tindahan din siya nakatabi. Pero so sari-sari store lang po baga siya, sir. Opo. Dugang pa ni Consuegra, day pa ninda direktang masabi ang kausa kan kasulo. Magin ang total na danyos kan insidente, huli tahas na sa presente nagpapadagos pan sa indang investigasyon. Katakod kan insidente, may apilar man si Consuegra sa publiko. Kung sakaling may kasalo man po, dahil na po magpara-video, itawag na po tulos sa tuyang bombero. Tamosli po, sir, ibibidyo mo na bago magtawag. Yes po, ma-documentation pa. Ngunyan itawag po tulos kasi pinaghuhurunan ta po pag manungod sa sulo is seconds, oras. Sa datos kan BFP, ininaan pang anom na insidente ng kasulo sa syudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Babayi gadan kan mabutod sa Camarines Sur. Asin, manibaybang action figures tampok sa exhibit sa Legazpi City. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Hawak ning 57 anyos na babayi. Nadukayang nagpapataw-pataw sa Bicol River. Uya ang detalye. Makalis ang duwang aldaw na search and retrieval operation kang pinagsarong persa kang MDR Remubula, asin Coast Guard Camarines Sur. Dagos nang na-recover ang hawak ang 57 anyos na si Fe Ramos, kan Barangay Umbaw Heights, Bula, Camarines Sur. Alas 8 ning aga kang nakaaging Martes, kang mahiling ang hawak ni Ramos na nagpapataw-pataw sa Bicol River sakop kang Barangay San Jose, Minalaba, Camarines Sur. Sa impormasyon, Hulyo 23 ning hapon huring nahiling ang biktima na nakalunad sa sarong dimotor na bangka sa salog sakop kang Barangay Umbaw. Kaibang kalibin partner kaning si Fort Polio Cabral, 67 anyos. Sigun sa MDR Remo, nagkaigwaning diskusyonan ang magkalibin partner. Sa dagit subot kang biktima, luminukso ini sa salog. Sa kusog kang tubig, dara naman kang maraot na panahon. Dai na buminutwa pa ang biktima. Ilkyo, itong agong kalibin niya, may kunyan sinda. Nagka-diskusyonan, araw kayan, di pag after kadto, after several hours, nagduman siya sa salog. Na, ano siya, mayo man nga ni duman taong iba, sino nasa ibungkan pangpang, yung nakahiling sa iya. Sigun sa MDR Remobula, 5 kilometro man ang distansya kang pinag-anudan kang biktima, gikan sa pigluksuan kaning salog. May naaga, may nag-apod sa kuya, na medyo nga may sightings na, ay yung nga salamat, kaya after tulos-tulos man kaming nagduman, yun ato, na-retrieve nila si bangkay kadtong nalamos. Sa presente, nakapatente ng bangkay ni Ramos sa sendang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga Bicolanong nagtaoning dakulang ambag sa pagkurtar kang malnutrisyon sa reyon. Pigtawan onra. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Kasudma kan tawan onra ka National Nutrition Council Bicol ang nagkapirang individual sa reyon na nagpahiling tibay nga ni makurtar ang kaso ng malnutrisyon sa Bicol. Kabale sa 25 awardees, iyo si Dr. Fulbert Alec Gallego, kan Legazpi City Health Office na pigbisto bilang 2022 Regional Outstanding City Action Officer sa Bilog na reyon. Pira sa mga banner programs ni Gallego, iyon sagip kalusugan project for malnourished under 5 children. Rehabilitation project for malnourished pregnant mothers as in healthcare program for daycare center children. May mga ginawa tayong mga initiatives, programs and projects that are out of the box of the usual things that yung ginagawa sa
to address the malnutrition in a certain community. Apwera kay Giliego, pigtawan man in Green Banner Seal of Compliance Award ang 18 ehekutibo gikan sa manlain-lain na banwaan, syudad, asin probinsya sa riyon. Waluman ang pigbistong 2022 Outstanding District City Municipal Nutrition Program Coordinator. Sigun sa pamayo kon opisina, taon-taon ninda ining pigkukundusir nga ni matawan manin onra asin pasasalamat ang mga espuersos kan lambang awardees. Obheto man kan aktibidad na makapagtaong inspirasyon man sa iba. Yung mga services nila on nutrition sa lahat ng interventions natin, yung micronutrient supplementation, nutrition education, social behavior change communication, yung mga poverty alleviation programs, plus yung of course yung impact, yung reduction ng malnutrition, lahat yung tinitingnan. Dugang pa niya, naging maigot manan sa indang ginibong ebalwasyon sa mga pigtawan ninda nin onra. Hindi kasi madali siyang maging magka-award. Napaka-comprehensive ng evaluation tool kasi it's the same tool na ginagamit sa buong Pilipinas. At saka napaka-objective. So bawat item na tinitingnan ay may score. Mientras tanto, dagos man niyang pigbiklad na nagbaba na ang malnutrition rate sa Bicol. Bumaba na siya from last year. Kung last year tayo ay 11%, mas bumaba na siya ngayon. Asigurasyon ni Riario, padagos sidang mabilog ng mga programa na makakatabang panglalo nga ni dagos ng makurtar ang malnutrisyon sa Kabikolan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Valle. Cosplayers, merchants as in toy collectors sa Bicol. Nagtiripon sa syudad ning Legazpi nga ni ibida sa sarong exhibit ang saindang hilig sa anime. Uya ang istorya. Toy collector ka ba? O kaya naman anime enthusiast? Madya na sa Ayala Mall sa Legazpi. Huli taigwangon yan digding exhibit. Tampok ang manibaybang action figures. Kung fanatic ka kan Dragon Balls, Naruto, Voltes 5, Gundam, Star Wars, as in Avengers. Sagot na yan kang exhibit. Ang pamilya Abaleta nagikan pang Manila, as in nagbakasyon sa naman sa Albay. Saro sa mga nagpasyar sa exhibit. Masabi ko dito sa mga exhibit na to para yung mga kabataan natin na mahilig sa anime, gaya ng mga anak ko na mahilig sa anime, at least makikita na din sa Ayala Malls na available yung mga tinatawag natin na mga collectibles, toys. Ang mga nakadisplay digding koleksyon, gikan pa sa mga kolektor sa manlain-lain na runa kan Bicol. May temang exhibit na HabiesCon 2023. Sigun sa organizer kaning si James Luis Itiage, 18 exhibitor ang kabali sa exhibit na siring niya na saro man na toy collector. So plus 1 ako, 18 na yan. So yan, halos marami talagang nag-ano ngayon kasi ilang buwan din na walang event. So yun, ginanap din namin yung opportunity para makapag-event dito sa Ayala Mall. Very thankful ako sa Ayala Mall, Legazpi City. So pagbigay sa amin ng opportunity na makapag-display kami ulit dito sa kanilang activity center. Apwera sa mga nakadisplay na action figures, may mga mababakal man digding anime merchandise. Saro sa mga nagpapabakal kani si J. Radoncillo na nagdayo pa gikan probinsya ning Sorsogon. Nakita ko sobrang laki pala ng market ng anime merchandise dito sa Bicol, tapos konti lang yung sellers, so parang finocus namin yung ganun. Apwera sa mga koleksyon, highlight man kang exhibit ang 60 cosplayers. Kaya ano pa ang pigalat nindo? Pasyara sa ground floor kang mall. Huli ta sundo sa ni Adya na Banggi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!